үҫкәндәрем, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Йәгеҙ әле, Баязит, Тимерхан, Диана һәм Алтынай, килегеҙ бында яҡыныраҡ, йүгерегеҙ. Ә, уңайлы итеп ултырығыҙ әле. Бына шулай, бөгөн беҙ һеҙҙең менән әкиәт ҡуясаҡбыҙ. Крокодил тураһындамы? Әллә гөбөргәйел хаҡындамы? Икеһе хаҡында ла. Бына был, ҡарағыҙ әле, гөбөргәйел. Матур ғына әйбәт. Эйе. Борон-борон замандарҙа кешеләр ҡоро ерҙе гөбөргәйел тотоп тора тип ышанған. Һинд ҡәбиләләренең легендаһы буйынса, ерҙе ете фил иңендә тотоп тора. Ә үҙҙәре иһә бына ошондай гөбөргәйелгә баҫып торалар тиелә. Вәт, гөбөргәйел күп халыҡтар мәҙәниәтендә бик мөһим йән эйәһе. Иҫ киткес һоҡланғыс сифаттар биргәндәр уға. Ә ниндәй сифаттар? Хәҙер әйтәм, мәҫәлән, абай, һаҡ, көс-ҡеүәтле, ышаныслы, сабыр, тыныс, аҡыллы. Ҡытайҙа диңгеҙ гөбөргәйелен космостағы тәртип символы итеп һанағандар. Ә башҡа күп кенә халыҡтар уны донъяны барлыҡҡа килтереүселәрҙең береһе тип иҫәпләгән. Сөнки улар бынан 200 миллион йыл элек кеҫәрткеләрҙән, йыландарҙан, балыҡтарҙан һәм ҡоштарҙан алда барлыҡҡа килгән. Гөбөргәйелдәр бик оҙон ғүмерле. 100 йыл йәшәйме? Дөрөҫ әйтәһең, Алтынай. Хатта 150 йәшкә еткән гөбөргәйелдәр була икән. Вәт. Шуға ла аҡыллы, тыныс инде беҙҙең өләсәй олатайлар һымаҡ. Ә ни өсөн, Тимерхан, һин шулай тип уйлайһың? Сөнки улар ҙа аҡыллы, әрләшмәй, гел маҡтап ҡына торалар. Дөрөҫ, Тимерхан. Ә гөбөргәйелдәрҙең бына шундай бәләкәй генәләре менән Диана ҡулындағы һымаҡ, тағы ла ҙур ғыналары була. Уларының ауырлығы 600 килоға етә. Һәм улар ҡаты таш ҡап менән ҡапланған. Ҡурҡыныс тыуа ҡалһа, шуның эсенә инәләр ҙә йәшеренәләр. Ысын, ҡарағыҙ әле, бына ошо эскә керәләр ҙә ултыралар. Төртөп ҡара әле, Баязит. Ошонда, эйе. Әкиәттең икенсе геройы крокодил. Бына ул ниндәй ҡурҡыныс, уҫал итеп ҡарап ята. Бына тештәре осло. Йәгеҙ, тотоп ҡарағыҙ. Ҡурҡам. Ҡурҡыныс шул. Крокодилдың яңы тештәре үҫкәндәрем 100 мәртәбә үҫеп сыға. Ә беҙҙеке икәү. Эйе, кешенең тәүҙә һөт тештәре шыта. Аҙаҡ икенсе тапҡыр бөтә ғүмеренә етерлек тештәре сыға. Ҡана, тештәрегеҙҙе күрһәтегеҙ әле. Һеҙҙә һөт тештәреме? Әллә алышындымы инде тештәрегеҙ? Йә? Һеҙҙә әлегә һөт тештәре. Крокодил да борон замандарҙа барлыҡҡа килгән. Ул да 100 йәшкә тиклем йәшәй. Бер ашаһа, йыл буйына ашамай йәшәй ала икән. Крокодил нисек һыу төбөнән атлап йөрөй? Ҡыҙыҡ һорау, Диана. Үҙегеҙ нисек тип уйлайығыҙ һуң? Йә, уйлағыҙ әле. Эсендә таш була. Дөрөҫ, Баязит. Нил крокодилының эсендә 5 килоға яҡын таш була. Ташты йотамы? Эйе, үҙе йота. Был таштар уның ашҡаҙанында була һәм аҙыҡты үҙләштерергә ярҙам итә. Ҡалҡмай, һыу төбөндә ятырға булышлыҡ итә. Дуҫтарым, бөгөн мин һеҙгә Батыр гөбөргәйел тигән һинд халыҡ әкиәтен һөйләйем. Ә һеҙ миңә ярҙам итерһегеҙ, йәме? Тимерхан, һин бына ошо крокодилды тот әле. Ә Баязит беҙҙең гөбөргәйелде тотасаҡ. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Борон-борон заманда ҙур тәрән күлдә бик күп гөбөргәйелдәр йәшәгән ти. Был ысынлап та гөбөргәйелдәр күле булған. Көндәрҙең береһендә бер гөбөргәйел һыу ситендәге ҡыҙыу ҡомға йомортҡа һалған да күмеп ҡуйған ти. Ул гөбөргәйел йомортҡаһын яратыусылар күреп ҡалыр ҙа ашар тип шөрләгән. Гөбөргәйел үҙенең берҙән-бер йомортҡаһы өсөн бик борсолған, йыш ҡына уны ҡарарға тип әлеге урынға шыуышып килер булған. Ә йомортҡа эҫе ҡомда күмелгән килеш ятҡан. Ҡояш уны ҡыҙҙырған да ҡыҙҙырған. Шулай бер көндө Гөбөргәйел үҙенең йомортҡаһы эргәһенә килһә, алыҫтан уҡ бына мин тигән нәҙек кенә тауыш ишеткән. Гөбөргәйел йәһәт кенә шыуышып барһа, ҡом өҫтөндә шыуышып йөрөгән бәләкәс кенә гөбөргәйелде күреп ҡалған. Йә, Баязит, күрһәт әле. Менә, ҡыҙлар, ҡарағыҙ әле. Бәләкәс кенә гөбөргәйелдәр менә. Күрҙегеҙме? Бәхетле әсә үҙенең балаһын иркәләгән, һөйгән, тик уның бик бәләкәс булыуына борсолған. Бәләкәс гөбөргәйел эргәһенә шунда уҡ гөбөргәйелдең туған ырыуҙары йыйылғандар, ти. Уны һәр яҡлап ентекләп ҡарағандар ҙа, кем уҙарҙан маҡтарға керешкәндәр. Гөбөргәйел әбейҙәр уға нимә ашарға кәрәк икән дә әйткәндәр, әсәһенә бәләкәс гөбөргәйелде нисек тәрбиәләргә кәңәш биргәндәр. Бер нисә аҙна уҙған. Бәләкәс гөбөргәйел аҙыраҡ үҫә төшкән, ҡыйыу, шат булған. Көтмәгәндә гөбөргәйелдәр күленә ҙур бәлә килгән. Күлгә ҡайҙандыр бер ҙур крокодил эйәләшкән. Ҡана, Тимерхан, күрһәт әле. Бына ошондай ҙур крокодил, ти, ҡурҡыныс, ти ул. Ул балыҡтарға, тәлмәрйендәргә, бигерәк тә гөбөргәйелдәргә көн күрһәтмәгән. Шул саҡ гөбөргәйелдәр күл янына йыйылып, нисек итеп был бәләнән ҡотолоу тураһында кәңәшләшә башлағандар. Берәүҙәре был күлде ташлап бүтән күлгә күсергә, ә икенселәре, иң ҡыйыуһыҙҙары һәм иң көсһөҙҙәре, үҙ яҙмыштарын дошманға тапшырырға булғандар. Иң бәләкәс гөбөргәйел уларҙы иғтибар менән тыңлаған, ә үҙе ләм-мим һүҙ әйтмәгән. Ул ҡасан һөйләргә, ҡасан телеңде тыйырға кәрәклеген яҡшы белгән. Бәләкәс гөбөргәйел төн буйына яр ситендә ятҡан. Был ҡурҡыныс бәләнән нисек ҡотолоу тураһында уйлаған. Ә иртәгәһенә иртәнсәк ул яр буйлап крокодил йәшәгән урынға киткән. Юлда нисек тә күберәк тауыш ҡуптарырға тырышҡан. Йәле, Баязит, гөбөргәйел нисек йөрөй? Күрһәт әле. Шулай итеп әкрен генә атлап китеп бара ти ул. Ә ҡоторонған крокодил шыуышып яр ситенә сыҡҡан да, йәле, Тимерхан, крокодил булып күрһәт әле. Бына шулай, эйе. Сыҡҡан да, минең йортом янында тауышланырға кем баҙнат итә икән, тип яҡ-яғына ҡарана башлаған. Ул гөбөргәйелде күреп ҡалған да, һин ниңә бында тауышланаһың, тип һораған. Минең һине бер генә йотоуымды белмәйһеңме ни? Минең йортом эргәһенә килергә һин нисек батырсылыҡ иттең? Тип аҡырған, ти ул. Крокодил, мине йота алыуыңды яҡшы беләм мин, тигән был батыр гөбөргәйел, тыныс ҡына. Мин бәләкәсмен һәм көсһөҙмөн. Һин шундайҙарҙы һәләк итергә өйрәнгәнһең. Былар үҙҙәрен яҡлай алмаҫтар тип уйлайһыңмы? Асыуы ҡабарынған крокодил үҙенең ҙур йыртҡыс ауыҙын асҡан да гөбөргәйелде йотоп та ебәргән, ти. Бына шулай. Ләкин батыр гөбөргәйел имәнес йыртҡыстың ауыҙына эләккәс, үҙенең ҡабырсағы эсенән тәпәйҙәрен сығарған да үткер тырнаҡтарын крокодилдың тамағына батырған. Крокодилдың күҙҙәренә уттар күренгән. Ул тамағы ныҡ ауыртыуҙан ҡысҡырған, гөбөргәйелде сығарып ташларға тырышҡан. Ләкин хәле уға да мөшкөлләнә икән. Гөбөргәйел тырнаҡтарын уның тамағына тағы ла нығыраҡ батырған, ти. Сыҡ, тамағымдан тиҙерәк сыҡ, тип аҡырған крокодил. Мәгәр гөбөргәйел крокодилдың аҡырғанына иғтибар итмәгән, бар көс тамағын тырнауын ғына белгән, ти. Крокодилдың тыны ҡурылған, ул ярһып ҡойроғон һелтәгән дә, һин мине үтерәһең бит, сыҡ тиҙерәк, мин һиңә теймәм башҡа, тип ҡысҡырған. Ләкин батыр гөбөргәйел уны тыңларға ла теләмәгән, ти. Шул саҡ инде крокодил юхаланырға керешкән. Ҡәҙерле гөбөргәйел, һин бик аҡыллыһың, изгелеклеһең, тип башлаған ул һүҙен. Мин рәхәтләнеп һинең менән бергә йәшәргә ризамын. Зинһар, сыҡ инде. Һин ҡиммәтле бүләктәр алырһың. Мин һиңә бер ваҡытта ла теймәм, тигән ти был ҡурҡыныс крокодил. Юҡ, сыҡмайым, тамағыңды тырнаясаҡмын, тип яуап ҡайтарған батыр гөбөргәйел. Крокодил Крокодил ниҙәр генә эшләп ҡарамаған. Ул йылан шикелле бөгәрләнгән. Я күрһәтә лә Тимерхан нисек итеп бына шулай ҡойроғо менән ергә һуҡҡан, ҡысҡырған, ялбарған, тик барыһы ла бушҡа ғына. Гөбөргәйел крокодил йән биргәнсе уның ауыҙында әйләнгән дә тулғанған. Асыуланып, тамағын тырнаған да тырнаған. Яуыз дошмандың һәләк ителеүе тураһындағы хәбәр бөтә күлгә таралған. Гөбөргәйелдәр күмәкләшеп был крокодилды уратып алғандар. Улар ҡурҡыныс йыртҡыстың үлеүенә үҙ күҙҙәре менән ышанырға теләгәндәр. Уны еңеүсенең кем икәнлеген бер кем дә белмәгән. Тиҙҙән гөбөргәйелдәр ҡыйыуланып, крокодилға яҡыныраҡ барырға батырсылыҡ иткәндәр. Батыр гөбөргәйел дуҫтарының тауышын ишетеп, йыртҡыс крокодилдың ауыҙынан сыҡҡан. Крокодилды кем еңгәнлеген белгәндән һуң барлыҡ гөбөргәйелдәрҙең нисек ихлас шатланғандарын күрһәгеҙ ине. Улар бәләкәс гөбөргәйел эргәһенә шыуышып килгәндәр ҙә, уны яратып, ҡосаҡлап алғандар ти. Беҙ һинең менән ғорурланабыҙ. Һин донъялағы иң батыр, иң аҡыллы гөбөргәйел. Һин үҙебеҙҙең нәҫелде ҡотолғоһоҙ һәләкәттән ҡотҡарҙың тигәндәр ти. Бынан һуң, үҫкәндәрем, бөтә гөбөргәйелдәр ҙә үҙ күлдәрендә еңеү тантанаһын байрам итергә еткәндәр. Улар бер-бер артлы бер сафҡа теҙелешкәндәр. Иң алдан ике ҙур гөбөргәйел үҙҙәренең ҡабырсаҡтары өҫтөнә иң бәләкәс, ләкин иң батыр гөбөргәйелде күтәреп алып барғандар ти. Шулай итеп, үҫкәндәрем, әкиәт тамам. Ярҙам иткәндәре өсөн, егеттәр, һеҙгә ҙур рәхмәт. Йә, нимә әйтерһегеҙ? Бәләкәйенә була ла ҡурҡмаған. Батыр йөрәкле булған гөбөргәйел. Дөрөҫ әйтәһең, Диана. Ҡараусы. Аҡыллы булған шул. Эйе, һеҙ әкиәтте дөрөҫ аңлағанһығыҙ. Ҡарама беләккә, ҡара йөрәккә тейелә бит, мәҡәлдә лә. Ә бөгөнгә, үҫкәндәрем, хушлашайыҡ инде. Һау бул, Ләйсән апа. Һау булығыҙ, һау булығыҙ, йүгерегеҙ. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.